tag los tag, kuv kom koj xa phem nthij los kev tshaib xa cov kom pom txoj kev, koj cia li muab daim niag duab vaj thej laus xa tuaj rau wb xwb es wb yuav ua cas nrhiav tau koj na. Xa haum xov tooj es xa li lawv xa xa es koj puas kheev xa na los? Xa es kom pom txoj kev kom pom qhov es wb tuaj nrhiav koj thiab koj nyob qhov twg mas koj cia li muab daim niag duab xa tuaj rau wb es pom lub niag paj thej laus no xwb es yuav ua cas nrhiav tau koj Paj. Rov qab muab xa tshiab dua. Es nkawd, es lub no twb yog phem nthij ne. Es thaum peb kawm ntawv xib hwb twb nqa los qhia hais tias lub no yog phem nthij paj thej laus no, twb rho npaib rho npiv es tau tau rau ntawm es daim huj no ces kuv thiaj muab xov tooj thaij no ces kuv thiaj li hais tias tsam niaj hnub mus kev deb ces thiaj li tau muab daim no los saib no ces neb hais ko ces kuv thiaj li xa daim duab no tuaj rau neb mog. Tsis yog li ko, nkag mus rau hauv WhatsApp ces koj mam li nkag mus rau tom qhov i ces nws, koj mam taum rau ntawm qhov i ces koj mam li xa ntawm qhov i tuaj ces koj thiaj mam li taum rau ntawm qhov i ces koj thiaj li mus rau ntawm qhov i ces cia li xa tuaj ces li pom no mas. Nplias, koj hais li ko es Paj puas nkag siab na? Koj thiaj pab tias qhov i qhov i qhov i ho es Paj puas nkag siab os? Hais tib nrhiav tsheb los es wb cia li mus tos mas, cia li mus rau tom Doos Doj tod, mas Has Lais tod xwb, mus nrhiav tom cov teeb liab teeb ntsuab tod seb nyob qhov twg xwb os. Yuav li koj hais los mas. Es Paj, koj nyob tom, koj tos wb na. Nyob tom cov teeb liab teeb ntsuab tom koj na, tom Mas Has Lais tod, tsuav yog lawv hais tias Mas Has Lais no ces teeb liab teeb ntsuab tom koj ces tej zaum muaj tsis tshua ntau thiab, wb vam tuaj nrhiav cov teeb liab teeb ntsuab tom koj seb koj nyob qhov twg na. Nyob tom koj tos wb nrhiav tsheb tau tau wb vam tuaj na. Ua li, tuaj tsuag tsuag na, kuv tsis paub kev thiab, ib hnub no kuv twb tsis tau noj mov, tag kis no kuv tsis nco qab nqa kuv niam nyiag qaib, kuv niam tua tau rau kuv tiam sis kuv yig yig ces kuv twb tsis nco qab nqa qaib ces hnub no ib hnub no twb tsis tau noj mov, tshaib tshaib plab, neb tuaj tsuag tsuag, kuv tuaj ib hnub no tshaib tshaib plab, nkawd tuaj tsuag tsuag, kuv nyob tom teeb liab teeb ntsuab tom no tos neb os. Ok Kab, xws li ntawd ces koj qiv, koj mus qiv ob tug niag hluas nraug lub niag tsheb nyob ntawm wb ib sab hoob ntawm ntawd, wb hais tias qiv mus tos wb tus phooj ywg tuaj no ces tej zaum ob niag hluas nraug ntawd tej zaum kam thiab. Ntawm nkawd twb tsis tshua qe dub thiab, hluas nraug es nyob hauv nroog no siab dawb dawb xwb ces koj mus lees qiv tsheb es wb mus tos wb niag phooj ywg no na, tej zaum nkawd kam kawg. Ok, ua li ntawd kiag los mas. Kab, xws li koj sim ntsia tus tim ntug kev tid seb puas yog Paj na. Tus niag hnav lub tsho xiav xiav ho lub ris paj paj yeeb na, koj sim ntsia seb puas yog na, tus nyob xiav sab ntug kev sab tid na. Ua, tej zaum yog Paj, nws twb hais tias nws nyob hauv teeb liab teeb ntsuab no ne, ces tim tid twb muaj teeb liab teeb ntsuab ces nws nyob rau tim tid. Os, tus tid yog tiag tiag lawm, yog lawm, yog lawm, wb nrhiav pom lawm, nrhiav pom lawm. A na, Paj koj sav, koj tuaj nyob qhov no puas ntev lawm na? Ua cas los nyob rau qhov niag tshav kub tag npaum no los nyob hauv lub niag teeb liab teeb ntsuab hauv no na? Muaj chaw nyob tsis nyob es los nyob rau hauv qhov no dab tsi os? A, nkawd neb tuaj los? Ua cas ntshe kuv poob zog no. Twb yog kuv los nyob ntawm no thiaj li muaj teeb liab teeb ntsuab thiaj li qhia tau rau neb hais tias kuv nyob qhov twg, yog tseem nyob ntawm qab ntoo thiab ub no ntoo ntau ntau es hauv Vees Cas no kuv hais tias nyob teeb liab no neb nrhiav thiaj pom na. Tseem tshav kub mus cas los kav liam, tsuas neb nrhiav pom kuv neb tuaj ces zoo kawg. Peb mus, kuv tshaib tshaib plab, neb caij ob tsis tuaj nkawd. Twb yog Kab wb qiv tau ob nyuag Hmoob lub nyuag tsheb ces tim tid tuaj, peb peb leeg av xam mus los mas, los hla kev fab tim no los muab koj li khoom los rau wb pab nqa los los ces mus. Ua li, twb hmoov zoo kawg neb nrhiav tau kuv lawm thiab muaj lub teeb liab teeb ntsuab ntawm no pab kuv qhia qhia neb, neb thiaj li nrhiav laiv thiab. Xws li nkawd tuav khov khov na, nce tsheb peb peb leeg av xam no ces nce tsheb os, tom tod muaj tas npluaj thiab kuv yuav tso ceev ceev na, tuav khov khov na. Kab, maj mam tav thiab, ceev tag li lawm Kab. Yog lawm os Kab, ua cas koj yuav tso ceev tag npaum li no, koj muab plab dim quav los yog koj ua li cas ua cas koj yuav tso tsheb ceev tag npaum li no, kuv nyob nram qab kuv yuav poob lawm na. Maj mam thiab os. Neb tsis pom tas npluaj zov kev pem los? Neb tsis twb pab tias peb tsis tsis muaj kab mom thiab peb pem peb qab tas lawm, kuv yuav tso ceev ceev kom dhau plaws kom tag nplua ntes txhob tau peb nyob twj ywm, nyob twj ywm na, khawm khov khov.